Häerzlech wëllkomm zu Diddeleng, häerzlech wëllkomm op eise éischten Assises du Commerce. Haut de Muere setze mer de Fokus op d'Attraktivitéit vum Eenzelhandel an awer och op d'Attraktivitéit vun der Stad, vun der Stad Diddeleng, mä awer och generell vum Stadkär. An dat ass ganz kloer esouwuel e kommerzielle wéi och e politeschen Enjeu. D'Geschäftswelt ass och den ADN vun enger, vun enger Stad. An dofir war et och wichteg, déi éischt Assisen hei ze organiséieren, wou engersäits ëffentlech Acteuren, awer och privat Acteuren zesummekommen an en Austausch hunn, wat se kënnen maachen, fir effektiv de Commerce de proximité, den Eenzelhandel an d'Vitrinn ze setzen a fir deen och weiderzebréngen. L'intérêt de ces assises, c'est d'ouvrir à l'extérieur le plus possible pour trouver des solutions. On est identique, donc le fait d'être ensemble fait émerger quelque chose, une solution qu'on pourra mutualiser et faire rayonner. Majo, ech muss soen, ech war iwwerrascht iwwer déi Mass vu Leit, déi sech drun interesséiert hunn, fir déi éischt Kéier hei dobäi ze sinn. Mir mengen heiansdo, et wier kee Liewe méi am Commerce, mee wann ech dat hei zu Diddeleng gesinn, muss ech soen, dass hei nach wierklech sou munches sech beweegt. Ma d'Roll vun der CLC op Säite vun der Gemeng Diddeleng ass haaptsächlech eng national Vue mat an d'Gespréich eranzebréngen, mat an d'Diskussioun. Et muss alles lokal adaptéiert ginn. All Gemeng huet seng eege Problematiken an eng Gemeng Lëtzebuerg, wou vill Leit schaffen, och och wunnen, huet eng aner Problematik wéi eng Gemeng zum Beispill wéi Diddeleng, wou vläicht méi Leit während dem Dag ausserhalb schaffen an owes erëm zréck dohinner wunne kommen. Dat mat den Ouvertureszäiten ass dann eng aner Saach. Do huet een e Commerce, dee vläicht owes méi aktiv sollt sinn, wéi während dem Dag, wou d'Leit eben net do sinn. An dat ass déi Haaptroll, wou ech gesi fir d'Gemengen, datt si déi Strategie do mat hirer Geschäftswelt kënnen ausschaffen. Wat d'Gemeng hei zu Diddeleng mécht, fir de Commerce am Zentrum ze redynamiséieren, ass eppes, wat mech prinzipiell begeeschtert. Ech menge mer sinn hei als Gemeng op puer Schinnen ënnerwee. Dat heescht, zum engen ass d'Gemeng amgaangen, de Shared Space auszebauen, dass eis Infrastrukturen der Zäit entspriechen. Dat anert ass, de Problem vum Parking ass an de leschte Jore geléist ginn. Dat heescht, mir hunn nach Parkingen eidel, also et kënnen der nach méi kommen. An dat anert ass eben den Observatoire elo hei och mat den Assisen, wat ech perséinlech als eng super Initiativ fanne vun der Gemeng. De Rôle vum FCAD an deem Observatoire ass e ganz aktive Rôle. Dat heescht, mir gi wierklech, ech muss dat esou soen, well ech selwer derbäi sinn, vun der Gemeng ugelauschtert, eis Ideeë ginn eescht geholl an esouguer och zum Deel ëmgesat. A wann eppes ëmgesat gëtt, wat eis Idee ass, da musse mer bei där Saach onbedéngt matmaachen.